Hello guys, jotono phung kaham. Hingke ang tabuk hai hai mamani dogano thang tongo. Tamni bagwi hingke tok bahan paina bagwi bazar o khai, tini bazar o phano aswk dam khe dam hinwi mani bazar o khoksa phano dogan khulya kho. Khe mamani oro tabuk tok bahan nasanai ses 120 taka ni naphai gana. Tabuk khe tok bahan paite hingkhe tabuk thangwi pengwi sinai. Nogo tok bahan pengrwbai khe hingkhe tabuk khe dogan ni manwi paigana, dogan ni manwi pai kwlangwi dogano rwui gym o thangnai. Gym o mano ma thang ma thangya kunu khobor kwrwi kho, tamni bagwi hingkhe gym o current sramwi tongo. Hingkhe gym o off khainani mano kunu si kwrwi kho. Obono tok bahan rok khe already mui rok khe maiju talang bagwi song paijak se. Hingkhe group o habwi naimani bondo no sao. Haiphano chwng bondo phano chwng khaina bagwi call khai tongo malik no. Call se receive khaiya. Baba sai phu. Ba, kita teka. Ma teka dang lajak. Gare ba. Guys, hingke ang tini nogo no abs ni exercise khainai, tamo khe TV saro rwkha, hingke TV saro mankhe TV ni logi logi nai khainai, tamo khe sachung bwla hingke aram nangya rok no interesting ya, TV saro rwkha same copy khaikha khe teisa khaijak bo ta, sachung bo khaimano, abo abs ni ang saimano jotono, abono TV saro rwkha ta, TV saro rwui. Aram khai manna nai khainai, khe tar norok choi karwi tongdi. Tini gym o thangni karon hwnkhe tini gym o current thepai tongo, hwnkhe current bondo wngnai, current kwrwi wngnai, o khaimya wngnai, hwnkhe tabuk nogo exercise khainai. Hello guys, tak na sanjang kha ang borok saima chini Mandai Gurumoni Stadium mato berai tongo, tamo bai hingke bokhorok mar khai heng kha hinwi kisa bokhorok sao hinwi hingke mind rok bo kisa aram nangya khe nobar sip sip kisa rest khainani phaikha ground o. Nai chini Mandai ground oro banding tong phunukgo nokno. Chini Mandai ground o omo hostel. Yang game thung tonglaio. Game thwngna bagwi start wng tonglaikha. Ang to thwngya. Rest khe phai nari. Charjon charjon score kaisa. Bong game. Head gabo head. Bong je game ni head. Oh, ABCD bai rok game thwnglaio haiya. Ri khai kam kam kanjak ti bodor. Ba ri khe pura SM rok ni kanjak. Jordan rok ni juta kajak. Habde habde. Rang sabra sade. Tamo khe. Naibai, naibai, guys. Thwng nungkhe thwng naidi. Mai bar khe chalai norok. Nunu kha khe thwngkha. Yasi yasa. Emang ko soje yasi ro chulor chabe da nong ba. Lor ya. Nungna di ko temani ro. Mor khe nura. Abo khe nura po. Ba. Bok sung paye. Sorry, dur dar kali talayo. Yang khoroknwi, yang khoroknwi thwnglai jeng borok challenge.